Onora Arkan Time-ore beci beci cúkuriya, onora ekkán kimti cómoi añáráre diyé de na. Te añára ekkán duniyare request goittó sai de ki buli hoilé, añára Bormar maze ziín niki Aung San Suu Kyi, Min Aung Hlaing, tarár group ot ziín military group asé, tará zodi joldittú joldi RTB góliyóre taráre ICC maze háwala gorá zouk. Te añára yián duniyattú bisar sai. Assalamu alaikum. Añára bisar gán dilam sára world ore. Tóile añára refugee, 10 lak foijjonto refugee añára bisar dite bisar gán Amerikane gorí, mane genocide buli kobul goijjé. Toi añára ehón azen azen gorí añára bisar gán gorí buli ummid gorí. Tóile añára Bormar de asé zalem hókumote añára ze genocide gán goijjé, añára bisar gán añára decóttun durai diyé. E bisar gán yián añáráre azen azen duniyai world e añárattú saájje, añáráre azen azen mani Bormar maze, e mani asé. Amerikar torfóttu zeto maze genocide buli declare gorí diyé, hé declare mutabek asé añáráre bisar gorí dibo buli añára fura Rohingya de asé, Amerikar lai, fura duniyar lai de asé añára ki gorír, dua gorír ar acá ye gorír. Ziyán niki añáráre Bormar hókumote 1942 lóti añáráre genocide gorí aiyé de, yiánor bisar hé 1942 lóti aij foijjonto añáráre honikka hono duniyaye gorí diyé de hán nái. Zeto maze ehónor thaimor maze Amerikaye zeto maze genocide buli declare gorí abas ekkán tuille, añára Amerikar, añára Rohingyar torfóttu duniyare de Amerikare beci beci cúkuriya ókkol zanai. Mani añárar bisar gán añáráre duniyaye de Amerikaye cúndor bafe de asé añáráre goríyore, añárar decór maze añáráre, añára ki bafe sóiyi bafe añára zai faijjum de hán na, añáráre gorí dibo buli añára beci acá gorí. Ar añára ziyán niki Arkan Time ot añára duniyare hoitó sai de ze ICC maze añára bisar gán diyí. E añárar genocide gorónor zoriya añárattú Bangladecór decór uore aijjó foijjé. Aijja de baade añárar genocide or bisar gán añáráre ekka gorí diya zouk. Zodi añárar genocide or bisar gán zodi goré de óile añára Bormar maze añára wafes zaiyum boi. Genocide háit así de añára. Toi age eke eke fañs motto, sair motto foijjonto añára aiccí. Sair motto ma añárar bisar gán añára no. E motto ma añárar bisar gán hámaha genocide or bisar gán añára gorí dile añárar decór ma añára wafes zaibálla buli añára beggún ehón nai, nai. Bisar gán añára gorí diya zouk. Aijja mani unit force golaiyore de baade taráre ICC ma tula zouk. Aijja Thailand za buli taráre di no diya no za, no de. Ehón añára ehón hísab gorí añára dibo de biccác goijjum. Salam, assalamu alaikum. Ji, walaikum salam. Ji, onora ehón zete genocide yiánor mutallek ki hoibálla sóde? Añára genocide, añára Amerikaye genocide Bormaye goijjé de yián nelai di féle, mani genocide goijjé, añára Bangladecór maze ehón aigiyói goi. Bangladecór maze 1.5 bosór añára mani tebal tole tái no farir. Ehón Amerikattú zennan añára genocide hoi ehón nelai di félaiye. Yián zoldittú zoldi ICC kuruttú añáráre bisar gán gorom gorom gorá zouk. Añára yián sair, añára Bormar maze zaibálla añáráre gorom, añáráre zoldittú zoldi añáráre gorá zouk. Ar zodi zoldi gorí no dile añára, añárar maze añára nuna manúic asé, añára buzón zabai, añára mari félaibo, añára betor óibo. Añáráre Min Aung Hlaing e, añáráre zodi tará dui zonore ICC kuror maze, añára tulibálla añárattú hámaha ítara tula foribo, ar zodi no tulile añáráre tará no ni zaibo. Añára bisar gán tuáñra añáre dui sair diye. Zatisonghor maze añára zedún Bormar military añáráre fañs bar refugee Bangladecór maze duñrai diye, Amerikane zedún genocide goijjé, genocide Zatisonghor maze gosái diye, zoldi zoldi maze añára bisar gán añára gorí do. Min Aung Hlaing ore de Aung San Suu Kyi añáráre zedún genocide goijjé, inore taráre zoldi zoldi tula zouk, tuli baade ICC kuror maze, tuli baade taráre añáráre tuáñra zikká gorá fore, ikká gorí añára tuáñra cúndor gorí añáráre kúci lagam gorí añára. Añára ICC kurottú añárar bisar gán añára sair diya. Añáráre eke eke zehón fañs bar lotiyóre añáráre Bormar military zehón refugee banai félaiye Bangladecór maze, yiánor bisar gán añáráre ICC kuror maze sair diya. Bái boin beggín mari félaiye, añár zamaiye mari félaiye, añáre yián ICC officer ttu añáre bisar gán sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Many, many thanks to Bangladeshi government. Bangladeshi government help gore humanity and lovely. A lot of thanks to Bangladeshi government. Añára aijja Bangladecor Haccá Bazar cóorottú ze mozlum Rohingya koum ókkolottu ze hotá gán fusár goijjí, hár ekkán hotár modde tará hoibálla saádde, taráre zibá goijjé, tarár decór hókumote íba uggwá systematically genocide goijjé, zeén systematically genocide goijjé, zeén systematically genocide gán US ottú formai diyé, 15 tarík December 2018 modde zeén formai diyé, héen genocide gán zeén declare goijjé, zeén declare system insáf gán ICC International Criminal Court or modde zoldi zoldi refer goríyore, Bormar government ore, ziín Min Aung Hlaing, Aung San Suu Kyi, héen zeddúr military general ókkol asé, tará beggín ICC court or modde UN or keeping safety force zaiyóre, tará Arakan State or modde zaiyóre, ICC court or modde tará tuliyóre, Rohingya koumor decór modde tará wapes dibolla hoór. Zettú foijjonto tará ICC International Criminal Court or modde tula no za, ettú foijjonto Rohingya koumor decór modde Rohingya koum zai no faribó. Tará kiyólla eke eke tará fañs bar foijjonto refugee boni giyé goi. Borma government ore biccúas gorar zoriya. Tará ar Bormar government biccúas gorí no farer. Tará decór mazé zaibar agottú UN protection force sar. Ar tará zehetu hoitó sadde, añára zodi tamam duniyat zodi declare gorí diyen hoilé, añára Rohingya terrorist añára zodi mani loiyen hoilé, añára zodi terrorist duniyat zodi declare gorí diyen hoilé, tamam duniyar television ottú, toi baade añára decót añára zaiyum, agottú zaibar agottú genocide case iyanor bisar añára ICC modde di, US ottú declare gorí diye, zen declare gorí diye, hen declare system añára bisar gán gorí diya foribo. Hoittú kemottu Rohingya kome añára hoitó de? Ji, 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 añára, hár kán Rohingya kome, hár kán kemottu ekkán zuban, ekkán abas. E hotá gán hoibolla sar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Many, many thanks to Bangladeshi government. Alaikum. Assalamu alaikum. Ji, walaikum assalam. Añár nam ki nam? Añár nam Muhammad Yasin. One Arkan Borma hon farar? Añí Arkan Busidong Soprango. Busidong Soprango. Busidong Soprango ttu one Bangladesh hoñt aiccó? Añí Bangladesh de kurbanor 4 din, kurbanor 10 din fisé fore añí Bangladesh ma farai. Kiyólla aigiyó goi de? Aigiyó goi de añára góror mazé gúm zai de somor mazé military ókkol aiyóre farare gíri félaiye, gíri félaiyoré durma lonc ókkol mari mari gór dór furai di féle, furai donor zoriya durma eçé ki buli añára niyeli guli saidde somor mazé, e durma de añára maincóre saidde fara fara rasta rasta bili bili ete manúic lac ókkol fori roiye, fori roiye de durma de añár ma, boin, bái, bondú, fuain ekra huci, onora añí kessú hoi no fari, e somor mazé añára niyeliyóre fuain zen tuai bála niyeli de somor mazé dhác gori guli marar zoriya añár theng sai foriyoré añár theng hon giyé goi. Toi hén somor mazé añí lori sori no fari, honikka military durma saiye lac ókkol, añár mora boli thaijje durma añáre kessú no gore, e durma maincé zone tuaiyóre añár to ekka uñca sirbo añí kessú hoi no fari, añáre bar goriyóre aniyóre durma Allaye añáre hono botte bar tar goriyóre hono duk danga gori mehnot gori añáre Bangladesh ma foóñsaiye, foóñsaiyóre Bangladesh sorkar ttu añáre hospital ma borti goriyóre añáre cúndor goriyóre dabai ocúd sikitsa za gora asé goriyóre añáre Allaye dure raikké, foran nal basai raikké. Toi e bisar gán añí duniyaittú, añí sára duniyair mazé ICC r court or mazé bisar gán sair, añára duniyai zedún niki maa boin genocide goijjé, zedún niki maa boin zulum goijjé, añí dilor baf bordac gorí no fari, añára gura gara fuain mari félai, añára bordac gorí no fari, añára decólla bóle añára to beci hit gorer, tuáñra onora zindilla gorí faro, de ne faro ene, añára ei bisar gán ICC r court ot zai tuáñra añára ibare bani gorí, añára ei bisar gán gorí diyo, añára decór mazé añára nizor right loiyóre, añára bisar gán loi zindilla gorí, kafer ókkol asé, ítara zindilla right loi duniyar mazé soli firi aibar, zindilla gorí añára fari buli ore acá gorí, onora añára bisar gán gorí diyo, añára bisar gán onora to sair. Assalamu alaikum. Onora Arkan Time ore beci beci cukuriya, onora ekkán kimti somoi añáre diyo de na. Te añára ekkán duniyare request goitto sai de ki buli hoile, añára Borma mazé zin niki Aung San Suu Kyi, Min Aung Hlaing, tarar group ot zin military group asé, tara zodi joldi ttu joldi R2P goliyóre, tarare ICC r mazé hawala gora zouk. Toi añára híyan duniyattú bisar sai. Salam. Añárare Amerikar torfóttu zeto mazé genocide buli declare gorí diye, hé declare mutabek asé añárare bisar gorí dibo buli, añára fura Rohingya ede asé, Amerikar lai, fura duniyar lai de asé añára ki gorír, dua gorír, ar acá ye gorír. Ziyán niki añárare Bormar hókumote 1942 lóti añárare genocide gorí aiyé de, yíanor bisar, hé 1942 lóti aij foijjonto añárare honikka hono duniyaye gorí diye de híyan nai. Zeto mazé ehón, ehónor thaimor mazé Amerikaye zeto mazé genocide buli declare gorí abas ekkán tuille, añára Amerikar, añára Rohingyar torfóttu duniyare de Amerikare beci beci cukuriya ókkol zanai. Mani añárar bisar gán añárare duniyaye de Amerikaye cúndor, cúndor bafe de asé añárare goríyore, añárar decor mazé añárare, añára ki bafe esi, í bafe añára zai faijjum de híyan na, añárare gorí dibo buli añára beci acá gorí. Ar añára ziyán niki Arkan Time ot Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. ধন্যবাদ বাংলাদেশের সরকারকে। বাংলাদেশের সরকার রোহিঙ্গাদেরকে সাহায্য, সহযোগিতা, সেফটি শেল্টার দিচ্ছে, তার জন্য বাংলাদেশের সরকারকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। Busidong Soprangottú foran basaibálla aigiyé goi de Bangladecor Haccá Bazar cóorot Muhammod Yasin. Muhammod Yasinottú ze hotágan fusár goijjé, hotá yián fusár gorár fore buzá zadde tarare tarár decór hókumote zibá goijjé, íba uggwá hámica uggwá systematically genocide gore, systematically genocide case yiánor insáf sar joldi joldi ICC International Criminal Court ottú. Bormar criminal Aung San Suu Kyi, Min Aung Hlaing and military chief ókkol ziín asé, hítarare UN or peacekeeping force zaiyóre Borma Arkan State ot zaiyóre zetó foijjonto tarare ICC court ot tula no za, etó foijjonto tara Rohingya koum hoó de ínore tara genocide gorát tákibo hoiyóre Rohingya ókkole kemottu ferecani zahir gore. Tara 1940 lóti aijja foijjonto genocide hát asé, aijja foijjonto tara genocide gora Rohingyare bondo no gore. Ze tara genocide gore, andole genocide gore de koum íba, andole fura zaga fore, andole íbar nizor decor modde íbare wapes kiyóre diya fore, añára duniyattú báfa fore. Aij foijjonto zete UN ottú, zete Amerikattú Rohingyare goijjé de íba systematically genocide order declare gorí diye, declare gorar babujudo aijja foijjonto Bormare ICC International Criminal Court ot dakibálla buli ekkán issue tula no za. Yíanolla buli Bormare ICC International Criminal Court or modde duniyaiye dakat asé, lekin aij tara duniyar hotá fúnat nai. Yíanolla buli duniyattú zotó joldi ICC International Criminal Court ottú UN Protection Force zaiyóre Borma government tuliyóre ICC court ot sáza dónge beci zorur buli Rohingya ókkole kemottú hoór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.